Heno, gathon ni, oedden ni'n dathlu noson elusen i Elsi, hogan fach diga tiwmor llynedd. A wedyn o'n isio fel ffrind i Leri mhami, o'n isio hel arian iddyn nhw, jyst i helpu pethau ddydd i fynd i Lerpwl ac yn ôl ac ymlaen a falle, achos mae'n gymaint o pwyntiadau falle mewn achos fel hyn lle. A wedyn gafon ni ser y byd Cymraeg ag tîm Mish yn erbyn ei gilydd ac yn ffodus iawn at tîm Mish ennill. Mae o'n lyflu i weld yn y pentra pethau fel yma'n digwydd, bod yna gymaint o bobl allan i gefnogi fe. Mae o'n dangos ydy, os ydy pethau'n cael ei trefnu, wedi gan nos o braf fel yma, nid bobl dod allan, a mae o'n lyflu. A mae'n dda hefyd, mae'n rhywbeth cymunedol, a bod ni'n codi pres yn achos da hefyd, achos fydd yn bwysig. Dylswn ni fod yn beilo, dwi'n meddwl really well job o beilo na chwarae ffwti fan hyn, o na, mae'n gret. A gret bod y tor fi gyd i dod fynd i gefnogi, Ffantastig, mae'n neis gweld gymaint o bobl yma, rhaid i ddweud. Pan mae'n ddi'n drefnu fo, ar ôl Mish Mehefin flwyddyn dwytha, fi'n meddwl, sa'n cool cael gem ffwt. A ddyn ni'n meddwl, ar ni'n meddwl amdan trefnu'r players, trefnu'r celebrities, ar ni ddim meddwl amdan Dyw, neith y bobl ddod, da. A mae'n lyflu gweld gymaint o bobl yma. Dwi'n meddwl bod ni wedi gwneud digon o chili. Mae yna wsos brysur o blaen Mish, does pa bod y perydd sydd wedi gwneud? Oes, mae yna ddisgo, noswaith plantos, ras, 5k a milltir i'r plant nos ferchar. Mae gennym ni bingo na siau, nos yn comedi efo Hall Pits, Carol Burke ag Richard Gethinedd, efo Ella Special Appearance gen Gareth Mwcyn, dwi'n siŵr eto. A da ni hefyd yn cael y diwrnod carnifal arferol ar y dydd. Ti'n cael adnabod fel dipyn o fel droedrio, os ydyn nhw'n extra pressure? Na, hwyl di hein i fod. Ers, pan o'n i'n fach yn dydyn nhw, oedd fatha densil o bobl cwm yn bydda'n disgyn a neu hwyl am ben i hun. Games fel o'n i'n gofio, dyna dwi'n dweud pawb un fel dan isio. Ond mae Kev Williams, Kelvin Walsh o'n rôl yn gwneud bod un mor serious. Mae jyst yn troi allan fatha'n actual game bob tro. Oedd gennym ni high hopes ar y dechrau, ond oedd ei weld bod tîm Mish bethau bach rhy gry ni, neu lot rhy gry ni. Gwahaniad bod nhw'n chwarae adra, lle? Dwi'n mwyn gos dyn ni cael wahaniad. Nath Nathan Craig yn troi fyny ddim yma. So mae hynna dyn ni lot o wahaniad, dwi'n meddwl. Bo sy'n rhaid yr assists fel yfad. A oedd Ows Gwynedd ddim ar tîm ni chwaith, na gyd? Dwi'n chwys Doman, ond tyfe, yn gêm dda, hel pres at achos da, so... Una sy'n bwysig i fod yn... So, gath hwnna'n troi fyny a pasio bwyd ers ar iawn, ond na, diwrnod da, noson dda. Lot o bobl yma, beth i sioe. Oedden ni yn mynd i ennill, oedd hi'n agos iawn. Oedd hi'n agos iawn am tua... Swn i ddim bod hi'n agos iawn am tua 20 eiliad ar ddechrau'r gêm, a wedyn, a thi'n fler wedyn. Ond be ddigwyddodd, oedd nath sgidia fi dorri. Nath sgidia fi falwn, wedyn achos bod sgidia fi di malu, oedd y gêm drosodd. O na, 5 ffrind digon gwirion pan nes i ofyn yn nhw'n 2019. Gradwch, da chi ffansi dechrau o beth yn pentra yma, sa'n byd yma, dowch ia. Yn wirion, nath nhw gytuno, a wedyn ar ôl hynny lle mae o wedi bod yn mynd ymlaen wan, wel nathon ni fethu efo'r pandemig yn amlwg a wedyn mae wedi mynd yn fwy ac yn fwy bob blwyddyn rili ers 2019. A sut mae wedi mynd penod tan gyffredinol? Ti'n cael noson dda? O, dwi wedi cael andros o noson dda a dim just hynny, mae'r turnout just wedi bod yn amazing. Swn i'n wedi gallu gofyn am gwell. Mae'r bwyd wedi gwerthu allan, mae'r ocsiwn wedi gwerthu allan, so dwi'n gobeithio fydd yna ddigon o bres i Elsi ar ddiwedd y dydd.